Nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 7 Zen. Nou demar avek gran tit. Komisyon Laverite, Larekonsilyasyon ek Linite Nasyonal i dir ki ler zot konmans travay formel an Out, bann ka ki zot pou ekoute pour bann levennman ki ti arive pandan peryod depi 1977 ziska 1993, e sa i bann ka lye avek koudeta. Prezidan Faure in dir ki fodre ki Komisyon Antikoripsyon i ganny plis resours pour ed li kapab fer son travay pli byen. I ti fer sa deklarasyon pandan son konferans lapres yer. Bann zenn in aprann plis lo lenportans protez e prezerv losean dan en konferans bomaten pour komemor Lazournen Mondyal Losean ki demen. Nou al lo bann detay. Bann ka ki Komisyon Laverite ek Larekonsilyasyon pou ekoute letan i konmans son travay formel avek piblik an Out pour bann levennman ki ti arive pandan peryod letan depi 1977 ziska 1993. Menm sa, Chairman sa komisyon in dir ki zot pou osi konsider bann ka ki vin kot zot ki date avan oubyen apre sa peryod, si sa bann ka i annan pour fer avek koudeta. Sa i parmi bann desizyon konsernan zot manda ki sa komisyon in fer dan kad bann travay preparasyon pour li konmans son manda formel avek manm piblik apartir le 9 Out. Depi ki zot ti pret serman le 9 mwan pase, sa senk manm Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal in konmans bann travay preparasyon pour etabli zot lekor avan ki zot konmans zot travay formel avek piblik le 9 Out. Le 21 mwan pase, zot ti fer zot premye rankont formel pour konmans diskisyon e bomaten ti'n fer zot dezyenm National House. Lefet ki se selman senk parmi le set komisyoner ki ti kapab pret serman mwan pase, sa i fer ki rankont ti deroul dan labsans de lezot manm, sa i Larsevek James Wong e osi Madanm Marie-May Léon. Chairman sa komisyon, Madanm Gabrielle McIntyre, in dir ki depi zot ti pret serman, zot in fer bokou progre. We've drafted over 30 pages of rules of procedure and evidence, which are really aimed at making sure that everybody understands how the commission will operate and make sure that everybody's rights are protected during the process. We've drafted a code of conduct for commissioners because we have to be accountable for what we do. We've also developed material for a website. We're hoping to get that up fairly soon, but we've done a lot of drafting of information. We've began to think about policies for compensation, reparation. We've also began to think about how we're actually going to achieve the objectives of the commission, which is basically reconciling people. So today what we're doing is going through our rules of procedure and evidence. We've prepared a draft and we're going through rule by rule to make sure that all the commissioners agree with the rule and that we understand what we're trying to achieve with that rule. Enn bann pwen mazer zot manda ki pour le moman in diskite, se peryod letan ki bann ka ki zot pou ekoute pou baze lo la. So we've decided that our mandate concerns primarily the period between 1977 and 1993, but it doesn't exclude events that occurred prior to that date or after that date if they are related to the coup d'etat. Another thing we've started to think about a lot also, I should add, is our outreach, because when we start on 9th of August, complainants have 6 months in which to file a complaint with us. So that takes them to 9th of February 2020, and we really need to make sure that people understand what they can file a complaint in relation to and how it will be treated thereafter. Our rules, which will be advertised on our website as soon as we've finished them, will provide all of that information, along with our website will explain our operations so that it's easily accessible for the people. Madanm McIntyre dir ki ziska prezan napa okenn dimoun ki'n apros sa komisyon pour esey anmenn en ka devan. I dir ki sa i akoz petet dimoun i konpran ki sa komisyon i annan 3 mwan preparasyon avan ki konmans pran bann ka, e sa i le 9 Out. Nou ava rapel ki sa komisyon, parmi bann pouvwar ki annan, se pour ekout, rikord bann ka e osi fer rekomandasyon pour reparasyon. Reparasyon i enkli konpansasyon e osi pour bann, dan ka kot dimoun ki responsab pour sa bann aksyon, zot kapab osi demann en amnesty. E if it's not granted, i annan posibilite pinisyon par prizon and so on? Sa i pa dan nou manda, me si en dimoun li i oule anmenn en dimoun ki i santi in fer li en ditor e sa pa'n ganny repare, prezan li i kapab anmenn sa ankour, nou non. E Chairman Komisyon Nasyonal pour Laverite, Rekonsilyasyon, Gabriel McIntyre, in zwenn avek Speaker Lasanble Nasyonal e bann manm Komite Laverite ek Rekonsilyasyon dan Lasanble Nasyonal. I ti akonpannyen par lezot manm sa komisyon. Sa ti lokazyon pour Komite Laverite ek Rekonsilyasyon donn sa komisyon en apersi lo travay ki sa komite pe fer. Chairman sa komite dan Lasanble Nasyonal, Wavel Ramkalawan, ti fer en prezantasyon pandan sa rankont. Sa ti deroul Merkredi. Prezidan Danny Faure in dir ki in koz avek Minis Finans pour donn plis resours Komisyon Antikoripsyon pour ed li kapab fer son travay pli byen. Prezidan ti pe reponn en kestyon zournalis lo size kwa ki pe ganny fer pour lit kont bann ka koripsyon e osi labi pouvwar par serten antite ek endividi dan lepase. Sa ti pandan konferans lapres State House yer swar. Nou pou bezwen donn zot plis resours pour kapab tackle sa bann ka ki pending avek li. La mon pe koz lo Komisyon Antikoripsyon. Donk, zot pe fer zot travay, me selman zot mank zot bann mendev spesyalize, kalifye. E gouvernman pou donn zot bann resours neseser. Nou osi annan en prozedlwa devan Lasanble Nasyonal ki kapab donn zot plis sa pouvwar lo pwennvi envestigasyon. E mon swete ki Lasanble Nasyonal i a kapab pronons son lekor lo sa prozedlwa tre byento. Me selman i absoliman neseser ki Komisyon Antikoripsyon i fer son travay san ki annan okenn enterferans par okenn lorganizasyon e okenn lenstitisyon dan pei. Mon krwar sa i absoliman neseser. Mwan, konman Prezidan, mon pa enterfer dan zot louvraz. Zot konn tre byen, okenn dimoun ki annan okenn case, i anmenn devan zot. I annan en ka an partikilye ki mwan mon ti fer reference avek zot pour zot kapab investigate. Me selman mon pa la pour mwan enterfer dan zot travay. Mon la pour mwan dir zot, silvouple, i enportan ki nou akselere, akoz pep Seselwa i anvi ki annan bann aksyon ki ganny pran lo la. Nou pa ganny vwar ki nou pe zis koze, koze, koze. Me zot eksplik mwan bann limitasyon ki zot annan, e la kot nou, nou vini pour nou kapab donn zot bann led ki kapab siport zot. E Prezidan Faure in dir ki annan tro bokou tapaz dan serten bann vwazinaz e in demann dimoun pour annan plis respe pour kanmarad pour evit problenm. Prezidan ti reponn en kestyon an relasyon avek sitiasyon kot serten dimoun i zwe lanmizik tro for, swa lo lans oubyen dan bann housing estate. I dir ki an zeneral i vwar ki Seselwa i annan en bon konportman, me i annan serten toudmenm ki par ler i desot bann nivo. I annan en lalwa ki apel Beach Control. E mon'n ganny sans diskit avek Komisyoner Lapolis pour nou regarde ki mannyer nou kapab egzaminen, e sa lalwa i tonm anba Minis Didier Doglé. E sa lalwa ti vin devan Kabinet 2 mwan pase, e i annan serten bann sanzman ki nou bezwen pour ki nou kapab donn pouvwar lapolis pour zot kapab fer sa travay. Me tanto, mon ti a kontan lans en lapel avek nou tou. Mon krwar i pa zis lo lans, i dan bann housing estate. Mon krwar nou devret annan en meyer konportman, en meyer respe pour nou bann neighbors, nou bann vwazinaz. I annan tro bokou tapaz. E sa pe afekte, i afekte trankilite, e i kree fristrasyon, i fer dimoun eksite, e en gran nivo eksitasyon i kapab debord lo lezot keksoz, parey zot konnen. E sa konferans de pres prezidansyel pe pase lo SBC 2 an se moman. En group etidyan in aprann plis lo rol losean dan lafason ki en sosyete i fonksyonnen, sirtou pour en pti leta zil parey Sesel. Sa ti pandan en konferans organize par Fondasyon James Michel bomaten pour komemor Lazournen Mondyal Losean ki pou ganny selebre demen le 8 Zen. I fer dezyenm fwa ki Fondasyon James Michel i organiz sa konferans. Lemonn an antye i depan bokou lo losean konman en sours manze, osi byen ki en sours mineral e en fason pour vwayaze. Losean pa selman enportan pour dimoun, me i osi en labita pour plizyer lespes. Zisteman, sa plis ki en santenn etidyan sorti dan bann diferan lekol segonder e sant profesyonnel lo Mahé, Praslin ek La Digue in aprann plis lo rol ki zot kapab zwe konman bann zenn pour protez losean. Zot sa zenerasyon ki pou viv tou sa bann keksoz ki nou pe kit deryer a lavenir. Alor, i enportan ki nou target zot konman zot ankor zenn pour zot konpran, akoz i mank en pe konesans lo losean. Nou'n toultan servi losean konman en landrwa kot ou zet salte, oubyen bann parti kot nou al pour rekreasyon. Me nou get zis sa pti bout ki otour nou. Nou pa realize parfwa pour dir losean i osi vast ki later lo nou plannet. Tenm pour sa lannen i "Together we can protect and restore our oceans." Dan son mesaz pour sa lokazyon, Chairman Egzekitif Fondasyon James Michel, ansyen Prezidan James Michel, ti met lanfaz lo travay ansanm, kot la in rekonnet travay ki bann zenn pe fer dan proteksyon losean e planet an zeneral. I am deeply encouraged by the increasing number of young people, both locally here in Seychelles and also internationally, who are taking a keen interest in the well-being of the oceans and of our planet in general. And the youth of today are organizing themselves to demand that leaders pay attention to our climate, to the effects of climate change, and to the oceans, that political leaders take steps to ensure that we protect and we restore our oceans. Pandan sa konferans, lanfaz ti osi lo lenportans pour annan bann rezyon proteze dan lanmer. Sa i akoz souvandfwa dimoun pa realize ki serten aktivite imen ki zot fer i afekte biodiversite lanmer. Pour ki bann stok pwason i kapab rezenere, pour ki bann resours ki annan dan sa landrwa i kapab replenish, parey nou dir an Angle. E sa i ede dan sa proteksyon. Akoz, wi, ou pe protez en pti zone, me parfwa sa benefis ki i anmennen an term pour rebwaz oubyen rezener biodiversite dan sa landrwa, i annan sa ki nou apel spill off. Akoz ler pwason, par egzanp, dan sa zone ki ou'n proteze, in miltipliye, zot osi al landrwa pli lwen, e sa i benefisye bann kominote. Sa konferans i ekspekte vin en aktivite anyel pour kontinyen edik bann zenn lo lenportans protez lanmer. E touzour an sa ki konsern lanmer, i annan bann partisipan sorti dan sis pei was Losean Endyen ki pe swiv en formasyon lo restorasyon koray. Se Nature Seychelles, an kolaborasyon avek Corales de Paz, sorti Lakolonbi, ki pe organiz sa sesyon travay 10 zour. Nature Seychelles i enn bann lorganizasyon non gouvernmantal ki pe fer bokou dan konservasyon e proteksyon nou lanvironnman. Zot in deza fer proze kot zot in restore koray ki'n ganny afekte avek sanzman klima. Zot in entrodwir premye e pli gran progranm dan larezyon pour sov bann resif, batize Reef Rescuers. E la, Nature Seychelles, avek sipor son bann partners, zot pe organiz en formasyon pour bann dirizan lo restorasyon koray. Se Sef Egzekitif Nature Seychelles, Dokter Nimal Shah, ki ti ofisyelman lans sa formasyon kot Sant Coral Amitié Praslin. Partisipan i sorti Kenya, Latanzani, Mozanbik, Moris, Sid Afrik e Madagaskar. Travay pratik ki kouver omwen 90% sa formasyon pe deroul otour bann resif kouzen. Me ki konteni en tel formasyon? Dokter Fanor Montonia i fasilitater sa formasyon. The trainees start with a core round out of all the restoration ecology principles so that we have everything clear. What do we need to restore? When do we need to intervene? And what do we need to take into account? Once we have all that clear, then they start then getting involved with the coral gardening concept. So they first know what sort of nurseries there are available, okay, and then they will learn how to build a nursery and our type of nursery that we find that's very cost effective and successful for large scale coral reef restoration. Dokter Shah i dir ki sa formasyon i premye dan lemonn. I dir zot in deza fer serten training avan, me sa voyaz zot pe konsantre lo bann dimoun ki leaders dan zot kominote, ki annan lentere dan konservasyon koray, pour zot kapab konmans en gran proze ki Nature Seychelles i anvizaze met an plas dan larezyon. Dokter Shah i dir ki Sesel i en model dan lemonn lo size restorasyon koray. Nature Seychelles ti konmans sa proze plis ki 8 an pase, e pli gran proze, son tay konmsi, i pli gran dan lemonn ki'n deza ganny fer, ok? E nou'n grandi plis ki 46 000 bout koray anba delo, e nou'n plant 26 000 sa bann koray. In pran nou 8 an. Sanmenm sa ki'n donn nou sa repitasyon. E nou'n fer osi premye manual oubyen toolkit lo restorasyon resif, se ki ler nou servi en kalite metod ki apel coral reef gardening. Ok? Savedir nou pe esey fer en gardening avek koray dan resif ki'n ganny andomaze avek sanzman klima. Partisipan sorti Maurice, Esther Rambert, i dir son ekspektasyon i o pour sa formasyon e i vreman enpresyonnen avek travay ki'n deza ganny fer konsernan restorasyon koray isi dan pei. I would bring back all the knowledge, practical and class knowledge to Mauritius, because I think there's still a lot of hope that we can restore the corals. The corals are destroyed, like, or dead or bleached about more than 70% in Mauritius. Sa formasyon pe fer ant le 3 e le 10 sa mwan. Kordinater teknisyen Reef Rescuers kot Nature Seychelles pe osi asiste konman fasilitater. Nature Seychelles pe osi ganny sipor Lazans Letazini pour Devlopman Enternasyonal, Noble Caledonia Charitable Trust e Reef Resilience. Komite selebrasyon Lazournen Lafet Nasyonal in deside ki sa lannen zot pou fer aktivite fizik e lwazir anmenmtan ki nou pe selebre. Sa komite pou organiz en semi-maraton le 17 Zen apartir 5h30 apremidi e landrwa konmanse i Stad Popiler. Dernyen dat lanrezistreman i Merkredi le 12 Zen. E nou pran plis detay dan nouvel sports. E nou zwenn kordinater sa levennman, Giovanna Rousseau. Lannen Komite National Celebration in deside pour met en keksoz en pti pe diferan ki labitid. Parey nou tou nou anvi ki nou nasyon i reste an bonn sante, i annan bokou travay ki pe fer pour organiz diferan aktivite. Alors, komite in deside pour organiz en lakours, ouswa en lamars, me selman plis lakours, taye, jog, marse, ki pa kapab taye, pandan pour sa festival, pour sa selebrasyon pandan National Day, e sa pou fer le 17 Zen. Dabor, anyway, sa ki nou'n anvi fer osi, nou'n anvi konsantre en pe lo half marathon. Akoz parey ou konnen an Fevriye pour sa gran maraton, nou annan en bon pe dimoun ki fer half marathon, me selman en kantite dimoun i dir zot ti a kontan tay en kou kot i plat, konmsi pour zot vwar. E alors nou pe donn sa loportinite, akoz apre Zwe de Zil i lanmenm anba lipye, e dan Zwe de Zil konmela i annan half marathon. Alors pour bann ki, mon pa tro konnen lekel ki pe al taye, so bann ki pe al taye, sa i ti ava en bon preparasyon pour zot osi tou, ki zot kapab fer li. E sa konpetisyon osi, nou pe fer li aswar, 5h30. Savedir, e landrwa i pou plat. So, lo plat e letan soley pe kouse, ki nou ekspekte pour war, e alors sa i ava en loportinite pour bann ki abitye fer sa lakours, pour zot regarde si vre i annan en diferans e ki kantite. So, zot in taye an Fevriye, konbyen, se kwa zot letan, e la si zot pou taye, ki kantite, ki letan ki zot pou pran. E parey mon'n dir pli boner, pou annan plis detay dan nouvel sports taler. Komite Nasyonal ki pe fer bann preparasyon pour selebrasyon 250 an premye letablisman Sesel pe envit manm piblik pour fer bann sizesyon pour selebrasyon sa levennman. Chairman sa komite ti dir sa bomaten pandan en konferans avek lapres kot Mize Listwar Nasyonal. Lannen prosenn, Sesel pou selebre 250 an depi ki bann premye kolon ti etabli zot isi. Dat egzakt laniverser i le 27 Out 1770, zour ki zot ti debark Sesel. Komite Nasyonal ki pe fer bann preparasyon in planifye en seri aktivite. Lansman ofisyel pou fer le 27 Out sa lannen. E sa pou enplik lekol e piblik an zeneral. Komite pou lans zot progranm e fer promosyon pour sa gro levennman. Bann aktivite pou fer letour, sorti dan en distrik pour al dan en lot. A sak fwa ki en distrik pou organiz en aktivite, pou annan prezans en bato lavwal konman en siny sa vwayaz otour zil. Komite ti osi devwal logo 250 an laniverser Sesel. Chairman sa komite i Sef Egzekitif Board Tourism Sesel, Madanm Sherine Francis. I dir ki zot pe planifye diferan aktivite lo Praslin, La Digue ek Mahé, e piblik i ganny ankouraze pour fer bann propozisyon ki ava ede fer sa selebrasyon pli vivan. Nou'n zwenn avek bann district authorities e nou'n envit zot pour sakenn travay lo en progranm pour zot distrik, ouswa zot rezyon. E apartir le 21 Desanm, tou le de semenn, nou pou annan en aktivite dan en distrik kelkonk. E laplipar distrik i ankor pe travay lo zot bann konsep ki pou pare tre byento. Me selman, si mon kapab donn zot en gidans, sa bann aktivite, nou pa anvi ki i vin zis en fancy fair, me plito en aktivite ki annan relevans avek sa distrik, ki annan relevans avek listwar ek leritaz Sesel. I kapab dan form legzibisyon, i kapab kekfwa en heritage trail ki zot anvi ouver, i kapab kekfwa en vye building ki zot anvi fer en restorasyon e lans li. I annan bann minister ki'n sizere enn de aktivite ki zot anvizaze fer. Par egzanp, pou annan bazar manze tradisyonnel, lasas trezor, konferans lo premye vwayaz maritim Sesel, parmi lezot. Komite i osi annan plan organiz keksoz lo Sainte Anne. Ansanm avek Seychelles Heritage Foundation, i annan travay ki pe ganny fer pour nou, avek propriyete lotel laba, pour annan en museum lo Sainte Anne, en pe parey Hilton Labriz in fer lo Silhouette, e pour osi annan en memorial. Sa selebrasyon pa pou fer zis pour dimoun Sesel, me bann Seselwa ki pe viv aletranze pou osi kapab selebre. Mon konnen pour dir dan bann pei parey Langleter, Lostrali, zot annan zot bann bal kreol ki zot fer. Petet sa en loportinite pour zot group ansanm, organiz zot bann levennman, e why not nou, nou kapab petet annan en screen dan lavil ki pou montre tou sa bann selebrasyon on that day. Konmansman, nou konnen lizour i fer premye lo kote Lostrali, so Lostrali perhaps i pou bann premye pei ki pou pase, apre nou ava annan lot, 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 ki avek fasilite internet konmela i fasil pour fer live streaming, e ki zot osi zot ava zwenn nou ansanm dan selebrasyon. Mer lavil Victoria, David André, ki osi lo sa komite, i demann tou Seselwa pour montre zot lapartenans e partisipe. Si ti napa sa premye pepleman ki ti arive 1770 Sainte Anne, personn ki la ozordi, enkli mwan, nou pa ti pou la. So, mon krwar sa i en rezon mazer ki nou devret selebre. E antan ki mer lavil, mon ti a kontan lans en lapel avek tou bann Seselwa pour nou fer sir ki nou fer sa konman en keksoz ki apartenir a nou, parski nou Seselwa, i nou pei, e nou devret fyer e vreman kontan e selebre. An Out lannen prosenn, pou annan pli gro selebrasyon e parmi pou annan lansman liv listwar ki koz lo listwar premye letablisman isi. Bann etidyan kot Lakademi Letid Biznes pou aprezan kapab ganny leksperyans travay e formasyon avek Air Seychelles, tandi ki SBSA pou donn bann travayer Air Seychelles loportinite pou ganny plis lankadreman. Sa i swiv sinyatir en lakor pandan en seremoni ki ti fer kot biro Air Seychelles, Pointe Larue, ozordi. Sete Sef Egzekitif Air Seychelles, Remco Althuis, e Direkter Lakademi Letid Biznes, Josiane Bristol, ki ti siny sa lakor partenarya ki renouvlab tou le 2 zan. Osi prezan pour temwanny sa seremoni ti sis etidyan ki deza pe aprann travay kot Air Seychelles. Pandan son diskour, Msye Althuis i dir ki sa partenarya i ava ofer bann etidyan sa sans pour zwenn diferan departman laliny aeryen nasyonal, kot zot a ganny sa konpetans e leksperyans neseser avan zot zwenn lemonn travay. Tandis ki Madanm Bristol i dir SBSC i ofer formasyon ki donn bann etidyan en kantite loportinite pour ganny en lanplwa e kot zot osi ganny bann kalifikasyon ki ganny rekonnet lokalman e lo nivo enternasyonal. For Air Seychelles, this partnership is extremely important because we want to be able to get in touch with young students and to teach them how our business works. So also for us, that we have the opportunity to then find new staff going forward. Internship i pou benefisye nou bann marmay ki ankor kot lekol, ki zot vin fer zot work-based experience. Bann marmay premye lannen i fer 4 semenn, dezyenm lannen 6 semenn, trwazyenm lannen 8 semenn, e Air Seychelles i kapab pran en bon pe nou bann etidyan, pour le moman zot annan set, me i osi benefisye nou bann graduates ki ler zot fini kot nou, zot an atandan ki zot al lo zot further studies, zot kapab antre dan Air Seychelles pour zot fer sa internship, prepar zot, donn zot en pti pe bann knowledge, bann skills on the job training, avan zot al liniversite. En group dimoun in termin en kour sinematografik kot zot in aprann ki mannyer pour fer film avek telefonn portab. Sa kour in fer kot stasyon SBC, sa ti atraver en partenarya ant SBC, Alliance Française, Cinéa, Ciné Sesel ek Lenstiti Tropics Cinema. Yer swar, bann partisipan ti ganny zot sertifika pandan en seremoni kot Sant Konferans Enternasyonal ICCS. En mert, en size ki anmenn bokou mister dan sinema. Sa i size ki Yves Changtiseng in deside baz son film lo la. Yves i travay kot SBC. I form par en group 35 amater ek profesyonnel ki'n swiv sa kour sinematografi. Zot in aprann ki mannyer pour fer bann pti film avek telefonn portab ouswa smartphone. E alafen sa kour, Yves in tonm dezyenm. Premye fwa mon partisip dan sa latelye, i ti en leksperyans pour mwan e pour lezot mon bann koleg, kot nou'n aprann ki mannyer filme dokimanter, e avek en telefonn osi ki pa en keksoz fasil. E pour en premye leksperyans, mon swete ki sa laklas i ava annan plis ankor pour bann lezot ki pa'n ganny sans partisipe, ki ava en sikse parey pour mwan. E gran venker dan sa group, Sushila Chenigadou, i en ansenyan kot lekol letid avanse. Pour li, sa kour ti tre enteresan. Tou dernyerman, mon'n vin manm Lasosyasyon Seychelloise de la Jeunesse et de l'Animation. So, i ti en loportinite pour mwan, konman en nouvo manm, pour mon angaz mon lekor dan en nouvo keksoz ki pou ed mwan aprann e devlop en skill ki mon pa ti konnen mon annan, in fact. Premye edisyon sa kour ti fer lannen pase, e fasilitater sa proze e realizater film, Dokter Didier Mauro, in deside pour kontinyen li ankor sa lannen. I dir ki enportan pour ki tou dimoun i annan akse avek bann formasyon parey. They learn little by little the main rules, not only of the phone, but the international cinematographic rule. Otherwise, the training, this kind of training of workshop is extremely expensive. In Europe, 2 weeks of workshop like this is something like $6,000 or $10,000. And we do it free here. Our idea is to make a democratization of the training of audiovisual and to give a possibility of anyone to learn it, and not only to the upper class of the people. Lo son kote, zofisye ansarz formasyon kot SBC, Pat Mathiot, i dir ki sa kour i ede donn plis opsyon bann lorganizasyon medya tel ki SBC pour fer plis realizasyon progranm. Lefet ki telefonn portab pli ale, son performans pe amelyore, ou kapab ganny bann tre zoli portre, e de pli zan pli son osi tou, ou pe kapab ranmase avek en telefonn portab. I vedir ki aprezan, tou dimoun i annan en zouti ki kapab filmen. Olye, parfwa, ou ti pou dir, be nou napa larzan, nou pa kapab aste kamera, se menm sa, nou pa kapab filmen, nou pa kapab fer progranm oubyen fer reportaz. Me aprezan, sa zouti la, telefonn portab, e de pli zan pli, telefonn portab pou vin pli performan, nou pou kapab ganny pli bon portre ankor avek. Alor, se toutafe normal ki i lozik pour aprann ki mannyer pour servi sa zouti, pour kapab filmen avek e kapab fer bann film, bann dokimanter, bann reportaz. Prosen edisyon sa kour sinematografi i ekspekte fer an Mars lannen prosenn. Yer swar, SBC in osi siny en lagreman avek Dokter Didier Maoro kot i pou fer en don 254 liv. Sa bann liv i pour bann dimoun ki anvi aprann plis lo sinematografi. Zot pou dan sant dokimantasyon kot stasyon SBC. Sete zofisye ansarz training SBC, Pat Mathiot, ki'n siny sa lagreman avek Dokter Maoro. Lapolis in konfirmen ki en morso lamaswar imen in ganny trouve ant koray obor lans ant Lascar de Silhouette. Se de kliyan etranze lotel Labrise ki ti vwar sa morso lamaswar. Dapre patolozis, i paret i date en bon pe letan pase e i dan posesyon lapolis pour analize. Lapolis in konmans en lanket. IDC in dir ki sa lannen i pa pe ranmase ni vann dizef zwazo. In fer sa deklarasyon apre ki'n aprann ki bwat karton dizef zwazo avek son logo lo la i an sirkilasyon e ki en kes dizef zwazo pe vann ziska 1500 roupi. IDC dir ki sa i posibleman bann vye kes karton ki pe ganny reservi. I oule fer kler ki i ranmas dizef zwazo lo zil Deneuf tou le 2 zan. Vi ki ti ranmas dizef lannen pase, sa lannen pou napa dizef zwazo sorti kot IDC. Plizyer artis ek poet ti zwenn ansanm tou dernyerman pour rann omaz artis popiler Achille Kwame Luc. Sa ti pandan en sware legzibisyon e resitaz poem organize an son memwar pour komemor Fet Afrik. Achille Luc, ki bokou dimoun i konn li konman Kwame, ti tre popiler isi Sesel, sirtou dan lemonn artis. I ti mor an Oktob lannen pase, a laz 55 an. Achille ti ansenyan lanvironnman dan serten lekol e tou dernyerman i ti annan son prop biznes netwayaz. I ti osi en manm fondater SEPS, platform ki regroup bann lorganizasyon non-gouvernmantal, ek Bling Bling Poetry, parmi lezot. Plizyer artis, poet, manm fanmir ek zanmi Achille ti'n ralye kot lasose lotel Hilton Labrise Bel Ombre pour retras e reviv son parkour. Africa has the shape of a broken heart. Sa sware an son memwar, organize par Komite Klib Sosyal SEPS, ti deroul anba tenm We Came from Africa. Sa i enn son bann sanson tre popiler. En legzibisyon tre kolore avek son bann lobze personnel, tel ki son labiyman Afriken, diferan tablo lar, son bann brasle, kolye, zis pour nonm enn de, in sirman atrakte latansyon bokou. Achille, tou kou dimoun in get li, konmsi avek en pti pe atire en pe diferan, akoz si ou pe get li toultan, son lenz en pti pe pa parey avek tou dimoun. Me se pour sela ki nou'n anmenn son bann lenz pour dimoun war, pour dir sa ti Achille, son fason ki ti kontan abiye. E nou fer legzibisyon, son bann keksoz pour li menm, pour fer dimoun santi li en pti pe pli pre avek Achille. Msye Fremino in osi dir ki zot pe anvizaze kree en pri an son loner ki pou ankouraz bann zenn pour fer plis volontarya. Pandan sa sware, bann artis ek poet in fer diferan performans lo tenm Lafrik. Dir mwan si vre mwan mon enn ou desandans. Dir mwan si vre mon zans in deza dans lo lakadans ou tamtam. Rastafari. Yahweh, nou pe vini, wi, nou pe vini. Bondye, nou pe vini, ou zanfan pe retournen. Sa i akoz Achille ti annan en gran lanmour pour Lafrik. Mersi pour swiv sa bilten la aswar e pas en bon wikenn.